Kuv mas yug le kws ntshav twb qig kag tam sim no hab twb tsis mob ko taw vwm li lawm hab mas moog kev mas ua tau kawg nkaus mas cug quas plawg mas khaav qhov ntxha mas nrug luag tham luag qhov ntxhi li. Tab sis thaum rov qab lug ntsib rua yug tug quas puj, ntsib tej quas puj miv nyuas mas ntuj, saib mas zoo le tej hov no mas tsis muaj nqes rua yug le mas yug mas tsuas hais ywg dluj dlawg dluj dlawg mas yuam kom luag ua le yug hais xwb, yug tsis ua ntag mas npav qhov kws ntaus hab qhov tshev kom luag tsis xob nrug yug nyob lossis muab luag ntab tawm los yog ua tej yam zoo le nuav. Peb ua lub neej nyob rau lub nplaj teb ntawm no yog peb coj ib tug cooj pwm hab zoo le nuav ces yeej yog qhov ntxim ntxub tshaj plawg le los mas yuav ua le caag ua tau neej nyob. Es yog koj ua neej nyob lub nplaj teb no es koj coj ib tug yam ntxwv zoo le hov ntawm no kuv khav rau koj tas hnub kws koj tug quas yawg muab koj nrauj kag lawm los yuav tsis muaj leej twg yuav koj. Hnub kws koj tug quas puj muab koj tso plhuav tseg lawm koj txhob mus xav tas ntshe luag yuav koj, luag yeej tsis yuav koj ib zag li. Ua ntej luag yuav yuav koj no luag yeej muaj lub zej lub zog, luag yeej yuav tsum mus nug lub teb lub chaw tas yog le ntawd tus puj no puas lub sab puas zoo hab los tsis zoo, tus yawm no puas yog lub sab zoo hab los tsis zoo. Luag yeej tsum nug paub txug koj lub qab. Es thaum kws muaj ib tug has tas qhov no qhov yuav hab tsis yuav nyob txij koj, tab sis mas tus puj no mas coj le nuav, tus yawm no mas coj le nuav, ob tug txhad li nyob tsis tau ua ke, ob tug txhad sib nrauj los yog ob tug txhad sib yuav lawm mas yog tis zoo le nuav. Kuv qha rau koj tas ib tug tib koj ces 10 tug tib koj ces koj yeej tsis tau lub neej nyob zoo ib zag los yog hnub hov ntawd ntshe koj yuav xav txug lub neej, ntshe koj yuav lig kawg nkaus tas ua li cas kuv tug quas puj hlub kuv ua luaj, kuv tug quas yawg hlub kuv ua luaj, qhov nyuag nuav xwb cas kuv tseem ua tsis tau rau nwg, hnub nuav kuv lub neej pob puag nplam taag zoo le nuav, tej yam kuv ua tsis tau zoo le nuav, ua cas kuv yuav yog ib tug tuab neeg twm xeeb lub sab yuav phem ua luaj li. Es hnub hov koj yuav rov qab ntxub koj tus kheej, koj yuav chim rau koj tus kheej, ntshe koj yuav taug kev los ntshe koj lub kua muag, koj lub sab yuav qha rau koj tas yog tim koj tsis tsim txaj tsis nug nuav, lub neej pob puag taag es muaj nrug kwv los kwv tsis yuav, muaj nrug tij los tij tsis yuav koj, nrug tub los tub tsis yuav koj los nyaab, yog nrug ib qho luag nyaab has tas yog koj ca koj txiv los koj nam los nrug koj nyob ces kuv yeej tsis yuav koj li hab ne. Ua teeb meem rau tej tub tej kiv tej tub tej nyaab, txhua leej txhua tug suav dlawg muaj kev nyuaj sab ntxhw plawv yog tim koj xwb. Yog li ntawd peb yuav tsum tsim nyog rov qab lug ua tuab zoo tshuaj xug peb lub neej, tsis txhob mus ua ib tug tuab neeg tub tub nkeeg los yog ua ib tug tuab neeg laj laj hais lug rau lwm leej lwm tug. Peb tsis yog me nyuam yaus lawm, peb laug plaub tsib caug tawm xyoo lawm, tsim nyog yug paub lub neej no kawg nkaus li lawm. Yuav tsum tsis txhob ca lwm tug qhuab ntuag qhuab qha, yug yuav tsum moog qhuab qha lwm leej lwm tug, qha tej me tub me nyuam ua neej es kom luag xyum zoo hab tsim txaj moog. Qhov no yog qhov kws yog rau peb cov quas laug. Yog li ntawd naj nub nim no tseem muaj ib txha quas puj mas tub nkeeg kawg nkaus li hab. Lub vaj lub tsev mas tsuas has tas swm npaum ub npaum no los yeej tsis pum li. Lub tsev mas tsw ntxhab npaum li caag lawm los nws has tas yeej tsis khem tej me nyuam tso ywj sab huv lub vaj lub tsev, dlha puv tsev piv nreeg noj mig ua nchuav txeem qhov ub txeem qhov no, tsis so li mas tsw kawg nkaus li los nws yeej tseem nyob tau, nws has tas yeej tsis muaj teeb meem rau nws dlaab tsi hlo li. Yog tus quas yawg los tus quas puj tsis has ces zoo has ces has tas ua caag koj tsis ua dlaab tsi los yog koj tog kuv xwb, tag tag nws yeej tsis ua los nws has tas yog tog nws xwb xwb li no mas tau qaug nws kawg nkaus li. Peb ua neej nyob tus tuab neeg ua phem hab tus tuab neeg ua tsis zoo es lub neej zoo li hov ntawm nuav. Yog leej twg tau ib tug quas yawg zoo li nuav los yeej ntxhuv sab kawg nkaus, laj nrug nws ua neej mus txug hnub tuag li. Leej twg ho tau ib tug quas puj, tau ib tug quas yawg zoo li nuav los laj ua neej mus txug hnub tuag li. Cov peb lawm xwb, lug sis sau ua txwj ua nkawm, lug nyob ua ke, lug nyob ua ib tsev lawm xwb, ua tsis tau li caag lawm es yog ib tug tuab neeg es kuj ua ib zag dlhau ib zag, ib hnub dlhau ib hnub es xaav has tas zoo li lub ntuj puam chawj, cav lub ntuj cav tub txawj muaj tshaav muaj tsau. Ces yog li hov ntawd hnub phem los ca phem moog, hnub zoo ca zoo moog es lam ua caav lwj sib ib mus txug hnub tuag. Es yog li hov ntawd ua lub neej nyob txhua ntxhub sab rau lub nplaj teb ntawm no. Cov tuab neeg zoo li nuav mas pum luag lej luag tej quas yawg tuag los nws yeej xaav tas ab caag kuv ntshaw txuj kev tuag ua luaj cas yug tsis txug kuv. Kuv nim rhuav sab ua luaj li nuav hais los yug tej txwj tej nkawm nim tsis hais ib lug zoo rau yug. Yug nkeeg nkeeg yug hnub no yug mob mob taub hau dlag taub hau yug ua tsis taug noj yug tas koj txiv, kuv twb ua ntau zag kuv twb tsis muaj lub tswv kuv mob es tsis xis neej koj moog ua ib pluag kuv noj los tseem mag tej quas yawg tshev yug hab. Es yug twb ua tsis taug los yug tseem yuav nkaag khuj quas khuav moog ua, moog ua tu sab quas nrho es kua muag poob dlawb qau vog ntawm tej kev ua noj ua haus es xaav has tas ntuj caag yuav tshwm sim lug ua ib tug ntxhais qhua es caag nim moog yuav quas yawg, yuav tau tej tug quas yawg tsis raws lub sab xaav nim tsis hlub yug. Qhov nyaav los yog yug, qhov sib los yog yug, es caag muaj tug quas yawg los zoo li kws quas yawg tsis xaav hlub yug es zoo li tsis muaj quas yawg li. Es yuav ua lub neej tu sab npaum li nuav es koj puas hlub koj tug quas puj mas? Peb yuav tsum to taub txug txuj kev ua txwj ua nkawm hab txuj kev ua zoo. Es peb tsis txhob coj ib tug yam ntxwv zoo li hab ntawd, yuav tsum to taub tas yus tus quas yawg lossis yus tus quas puj yog tuab neeg ib yam li yus hab puab txawj nkeeg txawj tshaib plab, txawj nyuaj sab txawj lug kua muag ib yam li yus. Es yus yuav tsum tau paub txug tej nuav tsis txhob tog cas luas qha rau yus hab tsis txhob tog txug thaum luas lub kua muag ndlwg luas lub kua muag poob es yus mam li xaav txug es lig dlhau hwv li lawm. Muaj ib tug txiv tsev has rau kuv has tas, Tub Ntxawg, tu sab kawg nkaus li, thaum kuv tus quas puj nyob kuv yeej tsis paab nwg tag tag li. Nwg tau me nyuam nyob nruab hlis ces tawm kag tim hoob mus ua lug rau peb taag kig no ces kuv yeej tu nws xwb. Dlhau qhov ntawd lawm ces kuv yeej mus ua kub si, kuv mus thaam kuv hluas nkauj mus li lawm kuv yeej tsis khe li. Ua txug thaum kawg kuv tus quas puj tau taag sim neej, kuv mus nrhav yuav quas puj txug twg los luas tas kuv tsis hlub kuv tus quas puj, ces tug twg los tug tsis kaam yuav kuv. Ua caag yuav tu sab ua luaj li. Es yus tub has rau tej hluas nkauj ntawd has tas yus txav txim sab yuav ua zoo lawm los luas tas luas yeej tsis ntseeg yus li mas, has li caag luas tsis ntseeg yus li mas, yuav quas puj txug twg los tsis muaj tug yuav yus li. Sim neej nuav yus nyob ib leeg li nuav mas caag tu sab ua luaj li. Tseeb tag ib tsoom phooj ywg mov hab tshua suav dlawg, yog yus ua neej nyob yus tsis txawj sim hlub li hov ntawd, hnub kws koj tus quas puj muab koj tso plhuav tseg lawm ces ntshe yuav zoo li tus txiv neej hov ntawd ntag. Es hnub ntawd ces koj yuav rov qaab tuav koj tus quas puj dlaim dluab, es ntshe koj yuav quaj ib qho rau ib qho, ntshe koj yuav xaav txug has tas ntuj ne kuv tus quas puj sab zoo. Ua caag kuv nyob es kuv nim nkeeg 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 es kuv nim tsis xaav lug paab koj, ib lus los kuv nim tshev, ob lus los kuv tshev koj, hnub nuav es koj nim qe muag quas nti es koj yuav tsis lug paab kuv lawm es caag kuv nyuaj sab npaum li no kuv mam to taub txug koj txuj kev hlub kuv es caag yuav lig rau kuv ua luaj tus hlub. Es ntshe koj tus quas puj yuav qe muag quas nti es ntshe nws yuav teb tsis tau ib lus rau koj hab ntshe nws yuav tsis tig rov qaab lug rau koj has tas nws yuav rov qaab lug hlub koj ib zag ntxiv li lawm. Koj tug ua nav los tuab nyaam nkaus li hab. Peb kuj muaj cov nam tsev kws tu tu sab kawg nkaus rau puab lub neej. Tab sis feem ntau peb cov nam tsev laug ib txwm puab yeej nquag, puab yeej hlub puab tug quas yawg, puab yeej ua qauv zoo, es puab yeej xyum nquag, es puab lug tau nkaus puab tug txwj tug nkawm, tug txawm yog tau ib tug ntsuag ntsuag no tsis muaj choj vuv es mus vuv nab tsaaj xwb los puab lug txug ntsuag puab yeej loj npaab quas ntshua mus paab puab tej quas yawg ntawd es tsaa tug quas yawg hov ntawd ua neej es zoo. Kuv twb has rau mej ib zag lawm kuv rov qaab has dlua zaj hov ntawm nuav. Muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem li mus yuav quas puj txug twg los luas tsis kaam rau qhov nws txom nyem hab nws tub nkeeg dlhau lawv nam txiv tuag taag tes mus nyob lub nyuam tsev luaj lub nyuam nkuaj qab me me xwb. Twb tsis muaj choj vuv lawm hab luas muab tej nyuam nyob nab tsaaj coj lug vuv, ib dlaim nyuam choj tseeb nyag nyag coj lug vuv xwb. Es lub zej lub zog ib cheeb tsam ntawd luas yeej paub tas tug nyuam ntawd yog nyuam tub ntsuag hab txom nyem hab tseem tub nkeeg hab tsis taag li nws tseem mus ua tub sab tsaus ntuj mus nyag luas tej qab coj lug tua, khawb qhov muab plaub coj mus faus es no mus ua li hov ntawd xav tau nqaj noj. Es zej zog yeej paub taag tab sis luas muaj ib tug ntxhais zoo los luas yeej tsis pub kom yuav nws li. Muaj ib hnub li nws mus rau ib lub zog dleb dleb kws ib hnub kev lawm es luas tsis paub txug nws lub neej hab tsis paub txug nws zoo li caag lawm ces nws txhad li qev nws ib tug phooj ywg ib ce khaub dlua nav mus tham hluas nkauj. Ces mus txug ces mus ntxag ntxag ib tug nyuag ntxhais ces ib tug nyuag ntxhais txhad li tas, yog tas koj yuav hlub kuv npaum li koj has ko los kuv yeej kaam yuav koj, kuv nrug koj moog. Coj tus ntxhais hov ntawd lug ib hnub kev lug txug tsev es lug txug es tus quas puj tas es koj lub tsev lub twg no los nws tas tsis tau yog lub hov hab. Taw teg tas lub hov puas yog los lub tas tsis yog, mus moog rau nrag qaab zog mus nyob lub tsev khaub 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 hlab cuag dlaab tsi, tus ntxhais hov ntawd tsaa hlo suab quaj tas ntuj nim leej nug, ua li caag koj nim has kuv npaum ub npaum nuav, yog koj nyob lub nyuag tsev zoo li hov ntawm nuav xwb, es caag koj yuav dlaag kuv ua luaj li. Tus nyuag tub ntsuag hov ntawd cha li txhu loo caug hab quaj tsaa hlo suab quaj has tas ntuj nim kuv nim leej muam, kuv yeej txom nyem kawg nkaus li, yog kuv yuav pav kuv tej kev txom nyem ces kuv yeej tsis tau koj ib zag li, kuv yeej dlaag koj li tag tag. Tab sis kuv qhav rau koj tas kuv mus yuav quas puj txug twg los luas yeej tsis kaam yuav kuv li.